Hapıshanede berilgen etlerni aşamağa mümkünmi ya da yoq? Allahu subhane Taalâ er bir musulman içün ehlül kitap etlerini aşamağa izin berdi, bağışladı. Bir hususta böyle bir ayat var, Ve taamul-lezine utul kitabe hillül lekum. Ehlül kitap olğan etlerni aşamağa siziñ içün elâldır. Ve biz bilemiz ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bazı vaqıtlarda kele ediler insanlar, bere ediler etlerini ve o iç sormazdı, bu et nereden, elâlmı, elâl degilmi. Bilakis o ayta edi ki, Sammullaha aleyhi entum ve kulu. Siz bu etlerniñ üzerinden Bismilâ deñiñiz ki ve aşañız. Bu esastır. Onıñ içün ehlül kitap etleri bizim içün Esastır, onı aşamağa elâldır ve bu günah degildir. Amma ve lâkin, eger sizniñ sağlığıñızğa zarar ketirmegen bu etni aşamasañız, daa yahşı. Vallahu Taalâ alem.